Уый изӕр хорз. Ацы изӕр та стӕм сымахимӕ, нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ. Нӕ студимӕ саккаг кодтой бирӕ уазджытӕ. Дзурдзыстӕм ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ хъуыддӕгтыл. Цавӕртыл, уый та ныртӕккӕ базондзыстут. Райдайӕм. Цӕгат Кавказы федералон зылды гӕнӕн ис ӕмӕ ӕрцӕуой тыхджын зӕххӕнкъуыстытӕ. Ахӕм хъусынгӕнинаг рыджы апарахат кӕны республикӕйыл нӕ. Уӕрӕсейы наукӕты академийы геофизикон институты специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕрдзон фыдбылызы тых уыдзӕн аст кӕнӕ фараст баллы онг. Уӕд хуымӕтӕг адӕймаг бафӕрсдзӕн, кӕд уыдзысты зӕххӕнкъуыстытӕ, уыдзысты ӕви нӕ, стӕй сӕм нӕхи куыд бацӕттӕ кӕнӕм, рагацау ын зӕгъдзынӕн. Ӕрцӕудзысты ӕмӕ нӕ уый зын зӕгъӕн у, фӕлӕ цыфӕнды уавӕрмӕ дӕр цӕттӕ уӕвын кӕй хъӕуы, уый ӕнӕмӕнг хъуыддаг у. Ӕмӕ нын уыдӕтты тыххӕй радзурдзӕн нӕ уазӕг дӕр, ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады цӕстдарды ӕмӕ профилактикон куысты управленийы хицауады хӕдивӕг Хъайырты Зауыр. Дӕ изӕр хорз, Зауыр. Бузныг, дӕ рӕстӕгӕй нын кӕй рахай кодтай, уый тыххӕй мӕнӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уыды фехъуыстай ныртӕккӕ, дӕхӕдӕг дӕр сӕ кой кӕндзыстӕм, уый мӕнӕн цымыдисаг у, ӕрмӕст мӕнӕн нӕ, фӕлӕ ма нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр. Зӕгъ нын ӕй дӕ хорзӕхӕй, дӕумӕ гӕсгӕ, ацы зӕххӕнкъуыстӕн гӕнӕн ис ныртӕккӕ, зӕгъӕм, махмӕ? О, зӕнхӕзмӕлд е ӕй хъӕбӕр устур фидбилиз, ӕгасӕй дӕр ӕй зонӕн, фӕстаг рӕстӕг хъӕбӕр ӕрӕги уотӕ идарддӕр махӕн ӕй Турки ӕрцудӕй хъӕбӕр устур зӕнхӕзмӕлд, хъӕбӕр берӕ адӕн си базарӕн ӕй, дуйунсӕй адӕймаги си фӕммардӕй. Ма уомӕ гӕсгӕ махӕн нӕ Минстради куст уоми цӕуй ӕма адӕнӕн базонун кӕнӕ уӕхӕн фидбилиз ку рцӕуа, уӕд адӕймаг куд зона, куд раст кӕнгӕй, ӕма чи гъӕуама бакӕна, цӕмӕй йӕ фидбилизӕй ӕхе бон уа багъӕуай кӕнун. Кӕд ӕма кӕми рцӕудзӕй, е хъӕбӕр зин базонӕн ӕй, ма уомӕ гӕсгӕ ба адӕнӕн ӕй фӕндуй нӕ базонун кӕнун. Зӕнхӕзмӕлд ӕрцӕуй уой туххӕн ӕма зӕнхӕн е гасджийнадӕ фехӕлуй ӕма хъӕбӕр тагъд гъуддагӕй е уотӕ нӕй ма мӕнӕ къуӕрегӕйтти къуӕре раздӕрӕй базондзӕнӕ, мӕйӕ раздӕрӕй базондзӕнӕ, уӕхӕн уотӕ си нӕ уой, фал е фӕууй ӕнӕгъӕлтӕбӕл гъуддаг, хъӕбӕр тагъд рауайуй. Фиццагидӕр зӕнхӕзмӕлд ку рцӕуӕд, куд ӕй ӕнгъезуй базонун. Базмӕлуй хӕдзӕрттӕ змӕлун дӕр ма райдайунцӕ, хӕдзӕрттӕ базмӕлунцӕ, скъӕптӕ хаун райдайунцӕ, хӕдзари медӕгӕ чидӕр ес, етӕ змӕлун райдайунцӕ, хаун райдайунцӕ, ма уӕхӕн гъуддаг дӕр ма ку райдайунцӕ. Уӕхӕн гъуддаг адӕймаг ку фӕйна, уӕд гъӕуама лӕдӕрай ма е гъуддаг уомӕ цӕуй ма рауадзӕй зӕнхӕзмӕлд. Фиццагдӕр сӕ гъӕуй бакӕнун. Хъӕбӕр тагъд рауайуй. Фиццаг хатт ку базмӕлуй зӕнхӕ, уӕд фӕууй фондз-дӕс секундти. Уой фӕсте ба е тӕккӕ фиццаг базмӕлд фӕууй, уой фӕсте ба дуккаг хатт уже фӕууй фулдӕр ӕма хъаурӕгиндӕр фӕууй. Ма уой ба зӕранджийнӕдтӕ дӕр фулдӕр фӕуунцӕ. Ма мӕн фӕндуй нӕ Иристони адӕнӕн уой зӕгъун, ма уӕхӕн гъуддаг ку балдӕрайтӕ ма уӕ хӕдзари змӕлун райдӕдта, люстрӕ ке хонунцӕ, етӕ ӕзмӕлун райдайунцӕ, кенугитӕ хаунцӕ, тӕбӕгътӕ пурхӕ кӕнунцӕ, къӕрӕзгитӕ дӕр ма райдайунцӕ пурхӕ кӕнун. Уӕд фиццагдӕр чегъой бакон, е куд тагъддӕр, уотӕ рацӕун ӕндӕмӕ хӕдзарӕй куд идарддӕр, уотӕ. Куд ӕй загътон, уотӕ берӕ раздӕр базонӕн ин нӕййес, кӕбӕл кадӕр цӕудзуй, уомӕн дӕр неке не зонуй, ма уомӕ гӕсгӕ ба гъӕуй алли гъуддагмӕ дӕр цӕйбӕрцӕ нӕ бон уойбӕрцӕ гъӕуама нӕхе дарӕн рӕвдзӕй. Ма уомӕ гӕсгӕ ба фӕндуй мӕ зӕгъун, ӕма бон ӕрцӕудзӕй, ӕхсӕвӕ ӕрцӕудзӕй неке не зонуй, ма гӕгъӕдитӕ фиццагдӕр мӕнӕ там ӕхца ка багъӕуа, уӕхӕн гъуддӕгтӕ гъӕуй дарун уӕхӕн рауӕн, ӕма зӕнхӕзмӕлд ку рцӕуа, уӕд тагъд-тагъдӕй адӕймаги бон куд уа райсун, ма ӕндӕмӕ рауайун, цӕмӕй ӕнӕ гӕгъӕдитӕй ма байзайа, ӕнӕ хцай ма байзайа фиццаг рӕстӕг. Гъуддаг ку рцӕуа ма уже уӕхӕн гъуддаги бафтудайтӕ, уӕд куд загътон, уотӕ фиццагдӕр гъӕуй рацӕун ӕндӕмӕ ма хӕдзарӕй уа ниллӕг хӕдзарӕ уа, куд бӕрзонддӕр хӕдзарӕ уа, уотӕ гъӕуй идарддӕр рандон хӕдзарӕй, уойутхан ӕма уӕхӕн зӕнхӕзмӕлдтӕ рауайуй ма хъӕбӕр устур хӕдзӕрттӕ пурхӕ кӕнун райдайунцӕ ма етӕ пурхӕ кӕнун ку райдайунцӕ, уӕдта сӕрӕбун чидӕр зӕнхӕ уобӕл никкӕлуй, ма уоми кафуй, уони дӕр не мбӕрзуй. Е фиццагидӕр ӕй ечи гъуддаг. Уотӕ ку рауайа ма адӕймаг нӕ ин бантӕстӕй ма байзадӕй хӕдзари, фӕууй ма ӕхсӕвӕ дӕр рауайуй, мӕнӕ Турки куд рауадӕй, уотӕ ӕхсӕвӕ рауадӕй ма байзадӕй хӕдзари ма хӕдзарӕ ӕркалдӕй ма уоми байзадӕй адӕймаг нечи боздзуй ӕхе лӕдӕруй, уӕд фиццагдӕр гъӕуй байархайун уобӕл, ӕма сӕрӕй кайӕй уони хӕццӕ ести хузи, цӕмӕй дӕ базононцӕ ӕгас адӕймаг си ке ес, уой. Уой туххӕн ӕма хъӕбӕр зин ӕй уӕхӕн гъуддаги сӕрӕй мӕнӕ адӕн ка фӕййергъӕв кӕнуй, уонӕн дӕр сӕ уавӕр хъӕбӕр зин фӕууй, уой туххӕн ма сӕ фӕффӕндуй, куд фулдӕр адӕм байаргъӕв кӕнун, уобӕл байархайун, ма нӕ фӕззонунцӕ, чердӕмӕ ледзунцӕ. Удта ма ка нӕ бафтудӕй ечи гъуддаги, етӕ дӕр ма сӕхе тӕрун райдайунцӕ, амонун райдайунцӕ, ӕгасей дӕр амонун райдайунцӕ, куд хуӕздӕрӕй, куд растдӕрӕй. Ма цӕмӕй дӕ базононцӕ уодӕгӕстӕ, уомӕй гъӕуй фиццагдӕр кӕд дӕ хъаурӕ ӕй, уӕд дӕ дзурдӕй раттун, фегъосун кӕнун е ба дӕ фегъосонцӕ. Ес дуккаг е кӕд дӕрӕбун есте къалатӕ уа, ма дин дӕ бон ку ауодца кӕрӕдзебӕл хуайа, цӕмӕй е дӕр игъуса. Ома дӕ бон цас у уыйас хъӕрдӕрӕй, нӕ? О, не гъезуй алкедӕр ӕлдӕруй зӕнхӕзмӕлд хурцӕй, уӕд газ кӕбӕлти цӕуй, гази трубатӕ, уотӕ сӕ схонджан, рохс телтӕбӕл цӕуй, етӕ дӕр ратонунцӕ, етӕ гази трубатӕ дӕр ратонунцӕ. Ма хӕдзари буни ку фӕууай, уӕд не гъезуй арт кӕнун. Уой туххӕн ӕма ин зони дӕрӕбун газ гази труба ратудта, ма ку байарт кӕнай, уӕд уӕддӕр рауадзӕ ма фехалдзӕ, ма кӕд уомӕй нӕ базаран дӕ, уӕддӕр ӕй ба дӕ бонӕй базаранун, уомӕй уӕлдай ба ма уотӕ ку рауайа ма газ цӕуӕд, айдагъ дӕхецӕн зӕран не рхӕсдзӕнӕ, фал ма дӕ рӕбунтӕ ка уа, уонӕн дӕр ӕрхӕсдзӕнӕ зӕранджийнадӕ. Зарбег, ма бахатыр кӕ, уӕд мӕнӕ куыд загътон уымӕй размӕ, 8-9 баллы онг, дам, зӕгъгӕ, нӕ загътой, уый зонӕм нӕхӕдӕг уый цы хуызӕн кӕлдтытӕ ӕрцӕудзысты хӕдзӕрттӕ, фӕлӕ уӕддӕр дӕумӕ гӕсгӕ, ома, загъта йе рдӕбон, нӕй йын бамбарын, нӕй йӕ базонын. Фӕлӕ уӕд нӕ наукон кусджытӕ дӕр афтӕ дзурынц, нӕй йын базонӕн, зӕгъгӕ, дӕумӕ гӕсгӕ фидӕн йын исты уыдзӕн кӕн, уымӕн нӕ ахуыргӕндтӕ куы архайой, уӕд. Архайунцӕ ибӕл алли бон дӕр игъосӕн ӕма архайгӕ ибӕл кӕнунцӕ, фал куд фӕдзӕгъунцӕ Ӕрдзон фыдбылызмӕ хауы Уомӕн архайунцӕ ибӕл уой туххӕн ма уотӕ ку зӕгъӕн, ахемӕр бабӕй ӕрхӕссӕн Турк хъӕбӕр зундгин адӕн цӕруй, хъӕбӕр хъаурӕгин паддзахадӕ ӕй. Ма мӕнмӕ гӕсгӕ, мадта сӕ зонунджийнӕдтӕ дӕр фӕстаг нӕ дуйней тӕккӕ фӕстаг нӕ нцӕ. Ма мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ дуйунцӕй мин адӕймаги сӕ уӕлдай нӕ адтӕнцӕ. Фал хеуӕхӕн фидбилиз манач фидбилиз удта ма цунами ке хонунцӕ, етӕ куд ӕрцӕунцӕ, минуттӕмӕ ӕрцӕунцӕ. Уже ку базонунцӕ нӕ ахургонд адӕн, ечи гъуддӕгти ка косуй, ечи гъуддӕгтӕмӕ ка кӕсуй, ка гъӕуай кӕнуй, етӕ ку базонунцӕ, уӕд уже уӕхӕн минкъий рӕстӕг фӕууй, ма нӕ дуйней ӕгас адӕнӕн байаргъӕвгӕнӕн нӕбал фӕууй. Ма еума хатт зӕгъдзӕн, берӕ хӕттити уотӕ рауайуй, ма адӕймаг фӕййервӕзун йӕ бон ӕй, фал нӕ фӕййервазтӕй, уой туххӕн ӕма нӕ зудта, куд ервӕзгӕй. Ма уомӕ гӕсгӕ ба нуртӕккӕ ӕнцонӕй 15 анзей размӕ зиндӕр адтӕй. Нур ба алчидӕр ӕнцондӕр ӕй базонун, ма уомӕ гӕсгӕ мӕ фӕндуй нӕ Иристони адӕнӕн зӕгъун, ӕз ке радзурдтон, е уомӕй уӕлдай ба ма уӕхуӕдтӕ дӕр е ба бакӕсайтӕ, ӕма куд фӕдзонцӕ, уотӕ уӕхӕн фидбилизи айдагъ дӕхецӕн нӕ байанхос кӕндзӕнӕ, фал ма дӕ фарсмӕ ка уа, дӕ хӕстӕг, дӕ зонгӕ, уонӕн дӕр ма байанхос кӕндзӕнӕ. Удта ма уӕхӕн гъуддӕгтӕ дӕр ес, ма уӕхӕн фидбилиз ку рцӕуӕд, берӕ адӕн нӕ зонгӕй райдайунцӕ дзорун манатӕ, ей манатӕ, уой ба уотӕ фегъустон, е дӕр именно маначи гъуддаги уомӕн дӕр хъӕбӕр устур Дӕттӕн ма не гъезуй кӕнуй тхамафой ма адӕн нечи фӕззонунцӕ, фал уотӕ дзорун райдайунцӕ ӕма ӕгас ӕгас чемӕдӕр тӕрсун райдайунцӕ ма ма е ба никкизӕндӕр фӕууй. Мах Минстради косгутӕн е ба сӕ куст никкизӕндӕр ма кӕнуй, ма уомӕ гӕсгӕ ба еума хатт зӕгъун, зонун хуарзӕй ауӕхӕн гъуддаги ба зонун изонунджийнӕдтӕ дин дӕхе уоддӕр багъӕуай кӕндзӕнцӕ, дӕ хӕстӕгути уоддӕр дин багъӕуай кӕндзӕнцӕ. Уӕд хорз уайд, мӕнӕ нӕ уацхӕссӕг нын бацӕттӕ кодта нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ ӕрмӕг ӕмӕ йӕм бакӕсӕм, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Фӕстаг рӕстӕг ӕппӕт дунейы цӕрджыты дӕр тыхсын кӕнынц зӕххӕнкъуысты тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ. Турчы ӕмӕ Сирийы ӕрдзон фыдбылызы фӕстӕ адӕм сӕ ӕдасдзинадмӕ ӕндӕр цӕстӕй ӕркастысты. Ноджы ма цалдӕр боны размӕ апарахат хъусынгӕнинаг. Цӕгат Кавказы гӕнӕн ис ӕмӕ ӕрцӕуой тыхджын зӕххӕнкъуыстытӕ, зӕгъгӕ. Уӕдӕ сӕ ӕцӕгӕйдӕр тӕссаг у, стӕй специалисттӕ куыд сбӕрӕг кӕнынц ӕрдзон фыдбылызтӕ фидӕны кӕй ӕрцӕудзысты, уый. Хъуыддаг раиртасыны тыххӕй ацыдыстӕм Уӕрӕсейы наукон академийы Дзӕуджыхъӕуы наукон центры геофизикон институтмӕ. Зӕххӕнкъуыст рагагъоммӕ базонын зын вӕййы, фӕлӕ специалисттӕ уӕддӕр архайынц афойнадыл ӕй сбӕрӕг кӕныныл. Зӕгъӕм, сӕ бон раиртасын у, сахаты фӕстӕ цы зӕххӕнкъуыст ӕрцӕудзӕн, уый. Калифорнийы ис, зӕххӕнкъуыстмӕ ма 15 минуты куы баззайы ӕмӕ уый чи сбӕрӕг кӕны, ахӕм системӕ. Уый тынг цыбыр рӕстӕгыл нымад у, фӕлӕ махмӕ, хъыгагӕн, ахӕм аппаратурӕ нӕй. Кӕд Ирыстоны зӕххы цъӕртты ивддзинӕдтӕ чи бӕрӕг кӕны, ахӕм нырыккон системӕтӕ нӕй, уӕддӕр Дзӕуджыхъӕуы геофизикон институты специалисттӕ сӕрмагонд программӕты фӕрцы иртасынц ӕппӕт уыцы хабӕрттӕ дӕр. Цы хатдзӕгтӕм ӕрцӕуынц, уыдоныл та ныффыссынц наукон куыстытӕ. Ис нӕм сӕрмагонд полигонтӕ ӕмӕ станцӕтӕ Цыкола, Ӕрыдон, Дзӕуджыхъӕу, Фыййагдон ӕмӕ Хъӕрмӕдоны. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ вазыгджындӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр полигон Хъӕрмӕдоны ис. Зӕххы ивддзинӕдтӕ бӕрӕггӕнӕг станцӕтӕ ис Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Программӕтӕй уӕлдай ма сӕ куысты пайда кӕнынц сӕрмагонд прибортӕй дӕр. Аласынц сӕ кӕдӕм бахъӕуы, уырдӕм. Сӕ хатдзӕгтӕ дӕр кӕддӕриддӕр вӕййынц раст. Ацы пункт бӕрӕг кӕны радоны гуырахсты ивддзинӕдтӕ. Иу суткӕмӕ цыппар хатты раиртасы. Йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ вӕййынц графикӕйы хуызы ӕмӕ у зӕххӕнкъуыст рагацау сбӕрӕг кӕныны къӕпхӕнтӕй иу. Специалисттӕ ма нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй сӕрмагондӕй зӕгъӕн нӕй, тагъд рӕстӕджы зӕххӕнкъуыст ӕрцӕудзӕн ӕви нӕ, уый. Уымӕн ӕмӕ кӕм ӕмӕ кӕд уыдзӕн, уый сбӕрӕг вӕййы ӕрмӕст зӕххӕнкъуысты хӕдразмӕ. Уӕдӕ хӕдзӕрттӕ аразгӕйӕ дӕр фыццаджыдӕр фӕкӕсынц, зӕххы хай ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп дӕтты ӕви нӕ, уымӕ. Ӕлборты Алисӕ, Сугъараты Сӕрмӕт, Денис Ладик, сӕрмагондӕй изӕррадӕн. Уыдон ахуыргӕндтӕ загътой, зӕгъгӕ нӕм хъӕугӕ аппаратурӕ нӕй, ӕмӕ уыйадыл хорз уаид, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕрдӕбон Калифорнийы кой дӕр скодтой, нӕ? Уымӕ уым кӕмдӕрты сӕ бон базонын у, уыйадыл, фӕлӕ Турчы куыд рауад, дӕхӕдӕг дӕр ӕй загътай, ӕрдӕбон нӕ сбӕрӕг кодтой афойнадыл, уымӕн ӕмӕ йӕ нӕ зыдтой. Ӕмӕ уӕд, кӕд мыййаг, цы нӕ вӕййы, Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ куы рцӕуа ахӕм хъуыддаг, уӕд сӕйрагдӕр, мӕнӕ зӕгъӕм, иу цалдӕр уагӕвӕрды нӕ цы хъӕуы кӕнын, мӕнӕ уыцы иу минут куы рцӕуа, уӕд. Уотӕ ку рауайа гъуддагмӕ, ӕрцудӕй гъуддагмӕ адӕймаг байзадӕй хӕдзари, кусти, уӕд фиццагдӕр гъӕуй бакӕнун къӕрӕзгити разӕй рандӕун. Алли хӕдзари дӕр, алли, ну, алли хӕдзарӕн дӕр уотӕ зӕгъджан ес фӕрстӕ ка федардӕрӕй фулдӕр уагъд кӕбӕл фӕццуй, еци фӕрстӕ иннӕ фӕрстӕй хъаурӕгиндӕр фӕуунцӕ. Ма, ма еци фӕрстӕ алли адӕймаг дӕр гъӕуама зона, ма зӕнхӕзмолд ку рцӕуа, уӕд къӕрӕзгити разӕй рандӕун гъӕуй, ма ечи фарсмӕ хӕстӕгдӕр бацӕун гъӕуй, уой туххӕн ма ечи фарс иннетӕй хъаурӕгиндӕр, федардӕр, ма зӕнхӕзмолди хӕццӕ ечи фарс ӕркӕлдзӕй, е тӕккӕ минкъийдӕр ну, рауайдзӕй, кенӕ нӕ рауайдзӕй, то есть ну, е ма уой туххӕн ма уӕхӕн бунат иссерун гъӕуй, гӕнӕн ку уа, уӕд хуссӕни буни ескӕми бахезун гъӕуй, цӕмӕй сӕрӕй тугуртӕ ку ркӕлонцӕ, уӕд сӕмӕ адӕймаг зӕранджийнӕдтӕ куд минкъийдӕр райса, уой туххӕн ӕма уӕддӕр адӕймагӕн ӕхебӕл ку рхауонцӕ, уотемӕй фулдӕр фидбилиз ӕрхӕссуй, кӕд ӕма ӕ сӕрбӕл ма ести фӕлмӕн уодзӕй, кенӕ ести федар гъуддӕгтӕ уодзӕнӕй ма уонӕбӕл ку рхауа, уӕд. Куд загътон, Уже гъуддаг ӕрцудӕй ма адӕймагӕй лӕдӕруй, удта уобӕл байархайун гъӕуй, цӕмӕй куд тагъддӕр ӕндӕмӕ рацӕуа, рахеза. Адӕймаг фулдӕр уотӕ рауайа ма машини цӕугӕй дӕр ниййахӕсса уӕхӕн гъуддаг, уоми дӕр уотӕ гъӕуй бакӕнун ӕма байзайун гъӕуй машини. Машини бадун гъӕуй. Ну, гӕнӕн ӕма амал ку удта уӕхӕн рауӕн ку уай ма искӕдзос будурӕй, уӕд хуарз ку нӕ, удта куд тагъддӕр уотӕ гъӕуй уӕхӕн рауӕн иссерун ма дӕрӕбун хӕдзӕрттӕ ку нӕ уа, бӕрзонд хӕдзӕрттӕ ма каркала ма машинӕ ка ниллӕхъ кӕна, уӕхӕн бунӕттӕ куд нӕ уа, уотӕ бакӕнун гъӕуй. Бузныг. Уыдоны телевизормӕ кӕсджытӕн ахсджиаг уыдзӕн ацы темӕ дӕр ӕмӕ хорз уаид, кӕд нӕм хорз байхъуыстой уыдон дӕр ӕркӕсысты ацы хъуыддагмӕ. Уӕдӕ бузныг абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй тынг цымыдисаг ныхас нын уыдис ӕмӕ дӕхицӕн дӕр сӕрмагондӕй бузныг уый тыххӕй, ӕмӕ нын ацы зонындзинӕдтӕ кӕй амонут, уый. Уыдоны уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ сымахимӕ та фембӕлдзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Мах та нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Кавказы хъазахъхъӕгтӕ, Фыдыбӕстӕйы хъӕбатыры фырттӕ, ахӕм историон-документалон равдыст ӕрӕджы байгом Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Цымыдисаг уыдис, уыимӕ дзы хъазахъхъӕгты цард бӕстонӕй ӕвдыст ӕрцыди. Фенӕн дзы уыди архивон документтӕ, горӕты истори ӕмӕ Терчы хъазахъхъӕгты ӕфсӕдты музейты экспонаттӕ, рагон кусӕнгӕрзтӕ, хӕцӕнгӕрзтӕ. Цы ма дзы уыдис цымыдисагӕй, стӕй ахӕм равдыстытӕ истори хуыздӕр зонынӕн цас пайда сты, ууыл та дзурдзыстӕм нӕ уазджытимӕ. Уый зӕр хорз, бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй. Резарут. Цыгдӕр ацы равдыст цымыдисаг мӕм фӕкаст мӕхимӕ, уыйадыл хорз уаид, уӕхӕдӕг дӕр нын сӕ бӕстонӕй куы радзуриккат, уӕд. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд кӕмӕй райдайӕм? Дӕ хорзӕхӕй. Радзур ма нын бӕлвырддӕр ацы равдысты сӕйраг нысаны тыххӕй. Равдыст цыдис, уый цы хъуыддаг скодтой, иумӕ кодтой казахъӕгтӕ. Культурный казачий центр есть, ӕмӕ казачество дыууӕ дихы сты, реестровый, общественный. Мӕнӕ цы выставкӕ уыдис, уый раджы заман дзырдта, уӕд дих нӕ уыдысты. Еры дих сты, мах стӕм общественный казачество стӕм. Мӕнӕ Лалиты Львою атаманӕн Мырыкады Къостайы хӕдивӕг социальный вопросӕн у. Изеты Юра та ФСК-йы Ирыстоны ФСК-йы хицау. Мӕ иумӕ кусӕм. Ис ма дзы регистровый казахец Адырхаев Тимур дӕр махимӕ вӕййы, иумӕ вӕййӕм. Стӕй дзы ис Аланский округ. Едзиты Харитон уый дӕр махимӕ вӕййы. Ӕмӕ кӕрӕдзи дих нӕ кӕнӕм. Мӕнӕ тагъд рӕстӕджы Нальчикы уыдыстӕм, мӕнӕ Лев Лалиевимӕ. Мӕ дзы уыдис ветеранон адӕм, казачество дӕр дзы уыдис. Мӕ ветеранӕн мах договор, договор скодтой Лев Лалиев мӕ Нальчинский городской совет баиу сты. Мӕ дзы уыдис бирӕ адӕм, мӕ дзы мӕнӕ ам дӕр фыст ис, мӕнӕ къам у, къам систой. Мӕ дзы зӕронд адӕмӕй чи уыдис, уыцы майдан мӕнӕ Дети войны куыд хонынц, цалдӕрӕн дзы уже мӕнӕ йӕ выхода скодта. Стӕй ма дзы мӕнӕ Донецкы чи хӕцы, Он казакты Кабардайы чи цӕрынц, уым дӕр уыдысты машин, уым дӕр цалдӕр майданы дӕр скодта. Дзӕгъӕлы нӕ равдыстат сымах ацы равдыстон ма дзӕгъӕлы кой не рцыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет, уымӕн ӕмӕ дзы студенттӕ ӕмӕ сын ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ цыдӕр зӕгъынмӕ дӕр хъавыдыстут, нӕ? О, мэр мӕнӕ Лёва зӕгъдзӕн йӕ О, дӕ хорзӕхӕй Мӕнӕ мах махалабу нӕ ныхас у дих кӕнын нӕ, фӕлӕ кӕрӕдзийыл бӕттыныл. Мах стӕм ирон казактӕ. Ирыстоны цӕрӕм, Уырысы зӕххыл цӕрӕм. Ӕмӕ фӕнды мӕ афтӕ зӕгъӕм, мах кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнӕм нӕ куысты мидӕг. Къӕбӕрдӕй казактӕ дӕр, Ирыстоны дӕр ӕмӕ Хуссар Ирыстон дӕр. Абон мах хъӕуы кӕрӕдзийыл бӕттын. Мах сӕ бӕттӕм нӕ бон цӕмӕй уымӕй. Мӕ раджы уыдыстӕм дӕ сыхӕгтӕм Кабардайы. Мӕн скодтой дынджыр фембӕлд скъолайы. Ӕмӕ уыдысты мах казактӕ дӕр ӕмӕ сӕ хиуӕттӕ дӕр. Ӕмӕ ӕрӕмбырд кодтой нӕ хъӕры скъола. Мӕ ахӕм диссаджы фембӕлд нӕ загътой, фӕстаг фонимӕ сараздам, никуыд ахӕм фембӕлд дӕр ма махӕн. Ахӕм фембӕлд кӕнынмӕ хъавӕм Хуссар Ирыстоны дӕр. Уӕлдай нӕу казаккуай, пожарник уай, тыхъам адӕм кӕрил бӕттай. Ма архайӕм, мӕнӕ тынг хорз ӕмбарынц. Кад нын кӕнынц, мӕнӕ холын саррыдтам. Алы мӕхӕдӕг уыдтӕн Ставрополы дӕр. Мӕ уым дӕр уыди фембӕлд именно. Ерман фембӕлдыстӕм Налчикы дӕр сыхӕгтӕм, уӕд сывӕллӕттӕ сыдысты мӕ, дам, дӕ къухтӕм дын райсон. Мӕнӕн, дам, тынг ӕхсызгон ирон, дам, кӕй дӕ, уый. Мӕн, дам, мӕ бабушка ирон уыди, мӕ дедушка ирон уыди, афтӕ очередь слӕууыдысты. Мӕ мӕхӕдӕг диссаг фӕкасти, оказывается, уыдонӕн сӕ ничи амыдта. Стӕй сӕ нын амыдта, что мах стӕм фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Кабардинӕгтимӕ дӕр, се ппӕтимӕ дӕр. Адӕймаг Хуыцау куы радта, уӕд хъуамӕ иунӕгимӕ фӕцӕра, хъуамӕ цӕра алфӕмбӕлаимӕ. Хъуамӕ йӕ алфӕмбӕла ныуа ныфс. Мӕ мӕнӕн ахӕм ныфс бавӕрдтой мӕнӕ нӕ сыхӕгтӕ, что абонӕй фӕстӕмӕ, дам, мах дӕ фарсмӕ уыдзыстӕм, ирӕтты фарсмӕ уыдзыстӕм, ӕмӕ алы хъуыддагӕй дӕр ныфс стӕм. Уӕдӕ мах дӕр афтӕ загътам, мах дӕр загътам, афтӕ что бафыстам гӕххӕтт, иудзинады гӕххӕтт. Мас гӕххӕтт хӕуи тыххӕй мӕ зам ӕхсайы хъуыддаг нӕй. Феххуыссы, кӕнӕ сфӕрсбӕллӕуын. Бамбӕрстам. Дыууӕрдыгӕй дӕр бафыстам, Хуссары дӕр, Кабардайы дӕр, ахӕм пълантӕй не ртӕгӕ дӕр, что фембӕлӕм не нӕсыхӕгтимӕ дӕр. Дала Дагестаны онг. Ома уын ис ахӕм блоктӕ, цӕмӕй фылдӕр кӕна, фылдӕр кӕна хо. Уӕхи бӕттат иннӕ адӕмы хӕттытимӕ дӕр. Ерын нӕхи куыд схоныстӕм, казактӕ схонӕм, нӕхи алантӕ схонӕм, уӕддӕр мах иу адӕм стӕм. Ӕмӕ уӕд, Юра, кӕд гӕнӕн ис, уӕд дӕу дӕр дзы бафӕрсон. Сӕйрагдӕр мӕ фӕндыди мӕхи дӕр базонын уый, ӕмӕ уӕддӕр ирон адӕммӕ дӕр, стӕй хъазахъхъӕгтӕм дӕр, ӕвӕццӕгӕн ма цавӕрдӕр иудзинад ис. Цавӕр? Кӕд ис уӕд? Хъазахъы адӕм ам ӕрцардысты мӕнӕ Уӕрӕсейы арӕнтӕ куы фидар кодтой, уӕд ӕрцардысты 200 азы размӕ. Уый размӕ дӕр адӕм, ирон адӕм алкӕмӕн дӕр, алкӕимӕ дӕр цардысты. Ирыстоны, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм наци нӕма чи нӕ цӕры абонон. Фӕлӕ хъазахъимӕ та уӕлдай бастимӕ бастӕй фӕцардысты, уымӕн ӕмӕ алы районы дӕр уыдис хъазахъаг хъӕу. Райдай дӕлӕ Змейкӕ, Змейкӕ, Николаевскӕ, уым дӕр хъазахъ цардысты мах районы, Дыгур районы зурдыгӕй дӕр. Уырдыгӕй Ардонский районы, Ардоны районы, горӕтгӕрон район Архонкӕйы, Дзӕуджыхъӕу та уӕхӕдӕг ӕй зонут, крепость уыди ам, Хъазахъӕн сӕ центр. Мӕ ам алырдӕм кастысты, цӕмӕй Уӕрӕсе дӕр фидар уа, ирон адӕм дӕр фидар уой, стӕй иннӕ бӕстӕтӕ дӕр. Ӕмӕ фидар кодтой уыцы арӕнтӕ, уӕд канд Ирыстоны не рбынат кодтой ацы хъазахъӕгтӕ, хъахъхъӕдтой арӕнтӕ, фӕлӕ алы республикӕйы дӕр, райдай Каспийы денджызӕй ӕмӕ Сау денджызы онг иууылдӕр. Ӕмӕ йӕм иууылдӕр хъазахъӕгтӕ цардысты. Ам та мӕнӕ Ирыстоны кӕдӕй цӕрынц, кӕдӕй махимӕ иумӕ цӕрынц, уӕдӕй тынг ӕфсымӕрау фӕцардысты, ӕфсымӕрты хуызон. Ирон адӕм сӕ тынг уарзтой хъазахъаг абон дӕр сӕ фарсмӕ лӕудысты алкӕддӕр, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ дарддӕр дӕр лӕудзысты сӕ фарсмӕ дарддӕр. Ӕмӕ ныр та мӕн абон рӕстӕг уӕхӕдӕг ӕй зонут, ӕмӕ бирӕ фӕсивӕд ацыдысты Украинӕмӕ, чи дзы суанг цыппӕрдӕсӕм азӕй ардӕм мӕнӕ Георгиимӕ Мериков, Константин делал. Константин дӕр, Езиев Харитон дӕр. Харитон, да. Ма 14 азы хермӕ хъазахъӕгтӕ семӕ ирӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн, чи дзы фылдӕр, уый нӕ зонын, ирӕттӕ фылдӕр сты, уый. Уӕдӕй ма тох кӕнынц ацы сабырдзинадыл, цӕмӕй сабыра, дуне цӕмӕй кӕрӕдзи бамбарой, иуыл тох кӕнынц. Ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм азӕй абоны онг уӕхӕдӕг ӕй федтат, Ирыстоны лӕппутӕ йӕм сты. Ома, сӕйрагдӕр ма уый зӕгъынмӕ хъавыдтӕн, мӕ уӕддӕр мӕнӕ ӕгъдӕутты тыххӕй ирон адӕмы ӕмӕ уыйадыл хъазахъхъӕгтӕ дӕр бирӕ иудзинад цы и. Мӕнӕ зӕгъӕм, лӕппуйы хъомылад дӕр. Лев. Ӕз историк нӕ дӕн, фӕлӕ сӕрды бирӕ федтон хорз хъуыддӕгтӕй. Мӕ мӕнӕ мӕ фембӕлдтӕ венч районтӕ мӕ хъӕутӕ иумӕ кӕсӕрынч хӕдзӕрттӕ мӕнӕ мах. Мӕ бирӕ кусӕг дзаумӕттӕ райстам мах уыдонӕй. Бирӕ хӕринаг. Уыдон та махӕй райстой. Равдысты дӕр сӕ куы вдыстат, нӕ цы дзурди хӕцӕнгарзы хуызтӕ дӕр. Ана культурный центр нӕ. Абоны боны дыууӕ адӕмы хатт кӕрӕдзи куы мбарой, мӕ кӕрӕдзи хорз куы исой, ӕвзӕр нӕ фӕлӕ, уӕд сӕрд размӕ цӕуы. Ӕрын зӕгъынмӕ хъавын, ӕмӕ мах дӕр нӕ дунӕ фӕсӕрдӕиккам, фӕлӕ уыдонимӕ ӕнцондӕр сӕрӕнди. Бирӕ сӕм уыди хорздзинӕдтӕ. Уыдон зӕххы куыст дӕр хуыздӕр зыдтой. Уӕдӕ къухӕй дӕр хорз змӕлдысты. Мӕ дӕр та сахуыр сты мах дӕр ӕмӕ уыдон дӕр. Уыдон махыл, мах та уыдоныл. Мӕ рауади кӕрӕдзи ӕмбарыны хъуыддаг. Бирӕтӕ ныртӕккӕ хъазахъхъӕгты тыххӕй уӕддӕр уыйас нӕ зонынц, нӕ фӕлӕ не мбарынц, цы бынат ахсынц, зӕгъӕм, Ирыстоны, цы куыст кӕнынц. Мӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн ма бамбарын кӕнут, уӕддӕр сӕйраг куыст цӕй мидӕг ис? Мӕ загътон, мах иумӕ кусӕм. Короче, адих кодтой мӕнӕ общественный казахство, мӕ регистро, дӕр мах Ирыстоны иумӕ кусӕм. Мӕ кӕцыран стут, уый дӕр цӕмӕй... Мӕнӕ Мыркаты Къоста бады мӕнӕ электрон техника жиликомы офисы. Юра бады мӕнӕ Чкалова один офис. Лёва офис мӕнӕ Горького 13. Мӕ бынӕттӕ бирӕ. Культурный центр Казачий, проспект Миро, музей дӕр ис. Мӕ куы бацӕуат, цыма Ирон музейы хуызӕн ахӕм у. Мӕ мӕнӕ цы куыст кӕнӕм, мӕнӕ Лёва Къоста хӕдивӕг социалон вопросы. Мӕ цы куыст кӕнын, уый же Мӕскуы дӕр федтон. Мӕ мӕнӕ абон Госдумӕ грамота ӕрцыдис. Почетный грамота мӕ мӕ абон ын балӕвар кодтой. Мӕ уыцы хъуыддаг Уӕрӕсейы дӕр кӕсы, куыд кусынц, цы кусынц. Ӕхсӕнадон фарстатимӕ кусут, нӕ? Мӕ цавӕр фарстатӕ вӕййы ӕхсӕнадмӕ фылдӕр, Лев? Кӕстӕрты хъомылдзинад. Абон уымӕй зынаргъдӕр ницы мӕнӕ кӕстӕртӕм. Мах бирӕ скъолаты вӕййӕм, республикӕ дӕр ӕмӕ иннӕ рӕтты дӕр, фӕлӕ мах мӕгъӕлмӕ кӕсынц скъолаты. Абоны боны сывӕллӕттӕ зонынц ӕрмӕстдӕр ныййарӕджы махуыргӕнӕгы. Ӕмӕ мах цастӕ куы слӕууӕм мах, уӕд сӕм вӕййы уӕдӕ хъару дӕр. Стӕй мах уымӕй фарстатӕ, куыд ын ахӕм, куыд райстат ахӕм лӕвӕрттӕ, чи у, куыд ын сӕ раттат. Абон хъомыл кӕнын хъӕуы кӕстӕртӕй дӕхи примерӕй. Раджы примертӕ хорз сты, фӕлӕ дӕхи примерӕй скодтай сӕрды хорзӕй, цы дын бантысти, дӕ сотӕй райдай ӕмӕ дӕ сӕрдӕй фӕу. Ма бон кӕстӕрты равзарысты, ама здӕрах бакӕсон ӕмӕ мӕ дӕр исты рауайа, кӕнӕ ма рауайа художник, кӕнӕ музыкант, кӕнӕ композитор, кӕнӕ мӕнӕ предприниматель. Афтӕ дӕ хъуамӕ пример лӕг искӕмӕ иса. Ӕз гыццылӕй фыццагдӕр бауарзтон киномеханикы зӕн, куыд ӕвдисы кино афтӕ зӕн, куыд ӕвдисын. Мӕ кино рауади. Мамалатуй. Юра ма еду частная охрана предприятий хицау. Мӕнӕ тагъд рӕстӕджы дӕр иумӕ Къоста Америкӕимӕ, Харитонидзеимӕ арвыста уордӕмӕ мӕнӕ кусынмӕ. Детский сад нӕй скъолаты адӕмы вӕры ӕмӕ сӕм кӕсынц. Мӕ сӕрвыста мӕнӕ ног азы фӕстӕ. Уже цалдӕр мӕйы сты. Ӕрбацыдысты ӕмӕ та мӕнӕ бацыдыстӕм Мырыкаты Къостамӕ ӕмӕ сын дӕс ӕмӕ ссӕдз майданы рафыста. Ӕмӕ мӕнӕ чи тох кӕны, уыдон сӕ арвыстой, мӕнӕ йӕ хӕдивӕг арвыста уырдӕм ӕмӕ сын уым куыд ӕмбӕлы, хъуыддаг скодта. Разы ма бӕлвырддӕр уый тыххӕй уыцыл. Мах мӕнӕ цӕмӕй искӕмӕн исты ӕххуыс уой, уый тыххӕй нӕ бон цы уыди, уый скодтам ӕмӕ байгом кодтам уырыссагау куыста частное охранное предприятие. Ӕмӕ уым нӕм кусы ӕмбис ирӕттӕ, ӕмбис уырыссӕгтӕ, бирӕ нӕм кусы хъазахӕгтӕ дӕр. Мӕ уыдон йӕ возраст кӕмӕн уыдис, ӕрбадзырдтой, что цӕуын хъӕуы едмӕ Украинӕмӕ скъолатӕ ног зӕххытӕ, ног зӕххытӕм хъахъхъӕнынмӕ. Ӕмӕ куыддӕр фӕхабар кодтон, афтӕ ӕз нымадӕй цалдӕр ӕрвитмӕ хаудтӕн, фӕлӕ ӕрбацыдысты дыккаг бон 20 адӕймаджы. О, мах дӕр цӕуӕм, мах дӕр цӕуӕм афтӕ. Мы кӕй бон уыдис, кого могли, уыдон арвыстам. Ӕмӕ хӕрӕм хъахъхъӕнынц, кӕсынц. Машинӕ цыппар гуманитарный гуыз ӕрӕмбырд кодтам, цыппар машинӕ арвыстон. Мӕнӕ именно на СКВРЗ куыд хуыйны, уыцы номӕй. Маша, мӕнӕ Мырыкаты Къостамӕ дзурын Лалыты Лёва ӕмӕ Изеты Юра. Мӕ дзы Архонкӕйы цалдӕр кълас, мӕнӕ казакон кълас. Мӕ мӕнӕ Юра рымбырд кодта. Формӕтӕ. Машин, мӕнӕ Мӕскуы уыдыстӕм цыдӕр передачи, ӕвӕццӕгӕн, ну, кодтой, мӕ йын сӕ уӕд аласта, мӕ сын сӕ цур балӕвар кодта. Уыдон дӕр цин кодтой. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты цы равдыст рацыд, уымӕ иу гыццыл раздахӕм нӕхи. Уым студенттӕ та сӕхи куыд ӕвдыстой, цымыдисаг сын уыди, кӕд фарстаты цымыдисагдӕр исты бахъуыды кодтаиккой? Адӕймагӕн ӕз дӕр диссаг у. Мит рауарын дӕр, хур ракӕсын дӕр ӕмӕ къӕвда уарын дӕр. Ӕмӕ кӕд исты студенттӕ... Мӕхицӕй куыд студент, ома уый тыххӕй зын бирӕтӕн, ома тынг цымыдисаг нӕ вӕййынц кӕцыдӕртӕн. Музей у адӕймагӕн йӕ история. Адӕмӕн дӕр, адӕмыхаттӕн дӕр. Мӕ дӕр диссаг касти. Заморах дӕн байдӕн, сӕ музей дӕр. Ӕмӕ сын загътон, дӕн сун баххуыс кӕнӕм, мах ӕртӕйӕ сун балхӕнӕм, цӕмӕй уӕ музей фӕхъӕддыхдӕр уа. Уыцы музей иу ран бӕргӕ нӕу, уый хабар ӕз районтӕм. Ме сывӕл район дом культурӕты, ме адӕм кӕсой. Музей скъолаты бӕргӕ нӕ вӕййы, хъуамӕ радта университет дӕр, скъоламӕ дӕр, техникон дӕр ӕмӕ районмӕ дӕр. Едӕрсы музей мах куы аласиккам ӕртӕккӕ Иравский районмӕ, ирон Иравский, уӕд тынг хсызгон нӕ уайд адӕмӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон дӕр уӕддӕр уыйас. Аласӕнӕй ныртӕккӕ нӕ бон куы уайд Хуссар-Ирмӕ, тынг ӕхсызгон уыдон дӕр уайд. Музей хъуамӕ адӕмӕн уой. Ӕз бирӕ фӕкуыстон музейы хабӕртты. Мӕнӕ Иссӕй музей, Плиты Иссӕй музей фӕкуыстон. Мӕ мӕ бон нӕ уыди мӕ сӕ адӕмы ласон хъӕутӕй горӕтмӕ. Уӕд рӕстӕг рӕстӕг уыди. Мӕ мӕхӕдӕг скодтон музей, мӕ сӕ мӕхимӕ сӕрыл кодтон скъолатӕм. Мӕ сӕ лӕвар сбадтӕн ӕвдыстон Иссӕй дзаумӕттӕ, Иссӕй хӕцӕнгӕрзтӕ ӕмӕ Иссӕй мардысты. Просто куыд там ӕрхъуыды кодта, уый. Мӕ хъуыдытӕ уый тыххӕй фӕкӕнын, мӕ хъавӕдӕн зонӕ схъуаг сты, уый, цы сын баххуыс кӕнай. Йе наше музейӕн мах ӕртӕккӕ ахӕм план нӕм и, афтӕ баныхас кодтам, что мах нӕхимӕ райсдзыстӕм ответственность, ме ласдзыстӕм примерно, примерно зӕгъын, ластам ӕртӕккӕ пригород районмӕ, ме уырдӕм сывӕрдтам. Уым охрана дӕр ис, историктӕ дӕр ис, ахуыргӕнджытӕ дӕр ис. Мӕ сывӕрддӕр бакодтой сты, басамыдтой культура, казачья культура, адӕмы культура, самый главный, мӕнӕ афтӕ мӕнӕ ирон дӕн ӕз. Уый диссаг нӕу, фӕлӕ хъуамӕ дам ирон культурӕ уа, хъуамӕ дам уырыссаг культурӕ уа, хъуамӕ дам хъазахъаг культурӕ уа. Мӕ музей та уый у мӕ культурӕ ӕвдисӕг. Уыцы культурный центр, мӕнӕ проспекты нӕй, Казачий культурный центр. Райдыдта Храбрых Валера райдыдта, фӕлӕ уже бон нал ӕмӕ Писаренко Володя сӕвӕрдта. Ӕмӕ вот ай мӕ ныхас кодтой, цӕмӕй дын баххуыс кӕнон, куыд у, Фарон алы сабаты концерт кодтой. Кӕй фӕнды бацу, нана билеттӕй. Мӕздӕгӕй ӕрбацыдысты, Ардон, Архонкӕй, алы къуыри, алы дыууӕртӕ сахат иу концерт уыдис. Георгий хъуа постоянно кусгӕ кӕна. Афтӕ постоянно Сӕ бон нӕ вӕййы, машина ххуыс кӕны. Сӕ бон нӕ вӕййы, хъуамӕ сдзурой ӕххуысгӕнджыты. Мӕ нӕ дӕу ссардтой. Ӕхсӕнадон фарстатимӕ кусӕг. Уыдӕтты грамотӕ цӕй тыххӕй радтой? Канд университетты нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ ма мах Георги нӕ уыди, Лалиев дӕр нӕ бахауди уырнӕ, фӕлӕ мах уыдыстӕм иу цалдӕрӕй ГМИ. Зыдтӕн нӕ размӕ. Нӕ размӕ уыдта. Ӕмӕ нӕ афтӕ зӕрдиагӕй фӕхъуыстой студенттӕ. Мӕ сын бафӕдзӕхстам, цӕмӕй ахуыр кӕнат, цӕмӕй хорз ахуыр кӕнат, цӕмӕй хорз специалист уай ӕмӕ нын зӕрдӕ бавӕрдтой, что уыдзӕни афтӕ. Амир, зӕгъӕм, ӕрыгӕттӕй нӕм исчи кӕсы, ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй нӕм кӕсдзысты ӕмӕ сӕм ахӕм фарста фӕзындзӕн хъазахъхъӕгты тыххӕй, цӕмӕй уӕддӕр сцыбӕл сӕ кӕнӕм ир нӕ адӕмы. Цавӕрдӕр цымыдисаг, зӕгъӕм, истори ис Ерманы хъазахъхъӕгты тыххӕй, цӕмӕй нӕм ӕрбакӕсой ӕмӕ зӕгъой, нӕ телевизормӕ кӕсгӕ дӕр, цы цымыдисаг мын у, цымӕ цӕй тыххӕй у? Кӕд мыййаг исты ахӕм арф хъуыдыджындӕр цау? Ӕмӕ хъазах 200 азы ам цӕрынц. Мӕ дзы иу ӕмӕ дыууӕ цауы нӕ уыдис. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр дзы ирон адӕм зонынц хорздзинад хъазахӕй. Уымӕн ӕмӕ хъазах куы рцардысты, уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕнӕтасӕй цардысты, уымӕн ӕмӕ уый размӕ зонӕм ӕй не ппӕт дӕр. Алы комы дӕр ис мӕсгуытӕ, кӕцы кӕрӕдзимӕ предупреждали, что дӕлӕ тас цӕуы чидӕр. Мӕ-иу кӕрӕдзи фарсмӕ балӕууыдысты. Мӕ хъазахъ куы рцардысты, уӕд уже нал уыдис ахӕм хабӕрттӕ, кӕрӕдзимӕ нал бырстой. Мӕнӕ выставкӕ не вдыстой выставкӕмӕ. Цавӕр ахӕм хорз цард цӕмӕ кодтой? Зӕхх сӕм уыдис зӕхх. Ӕмӕ уӕд кусгӕ кодтой ӕмӕ сын бӕркад, зӕхх дӕр бӕркад лӕвӕрдта. Йе сӕм зӕхх нал и. Ой, бӕллӕх у. Мӕнӕ мах иу алы раны нывӕйӕм йӕ Краснодарский край, Ставрополь, Кубань. Уым зӕхты сӕн и зӕххытӕ. Уыдон кусынц, мӕ сӕ бӕркад фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны, мӕ сӕ бон фылдӕр у. Мах, мӕнӕ Ирыстоны, Кавказы, Казах, уыдонӕн зӕхх ӕппындӕр нӕй. Уый тыххӕй тох кӕнынц. Ӕрсӕдазмӕ цы хъуыддаг уыди зӕххы тыххӕй, ӕрдӕрон ӕрцыдис. Мӕнӕ Лёвайы дӕр цӕуынц, баххуыс нын кӕн, Мӕскуымӕ дӕр дзурынц, фӕлӕ хъуыддаг размӕ нӕ цӕуы. Кӕд уыдзӕн, ничи зоны. Зоӕн бафтавзӕнӕн гыццыл. Махӕн не ппӕтӕн дӕр нӕ сӕрмӕг куыстӕуиу. Мӕ сӕ ма дих кӕнӕм кӕрӕдзийӕ казаккӕй, уырыссагӕй, иронӕй, дыгуронӕй, къуыдарӕгӕй, къабардинагӕй, мӕхъӕлонӕй. Иу адӕймаг у Хуыцауы скӕнгӕ. Мах Хуыцауӕй гунгыстӕм. Сӕ Хуыцауы нӕ ныффыста. Фӕцӕуы мах адӕмӕн, адӕмы хаттыл стӕм мах. Ӕмӕ ӕз афтӕ зонын, мӕнӕ нысхӕгтӕн дӕр. Фыццагдӕр сӕскоп дӕттыс дӕ кӕсӕрӕзты усхӕзӕрӕй, дыккаг та дӕ адӕмӕн, ӕртыккаг та уырысӕн. Абоны боны уырыс хъуаг ӕрмӕстдӕр бӕттыны хъуыддаг. Хъуамӕ бабӕттӕм кӕрӕдзи, хъуамӕ кӕрӕдзи бабӕттӕм, бамбарӕм кӕрӕдзи нӕ сыхӕгтимӕ. Мӕ ус хъӕддыжинаг бамбарой уырыс дӕр, уӕд нын махӕн дӕр скад кӕнджысты. Мӕнӕ Ирыстон нӕ бамбӕрстысты, сӕхи нӕ бамбӕхстой, змӕлынц. Мӕнӕ помощь дӕр, хурмӕ ничи мӕлы, фсад дӕр. Нормально тынг хорз сты армийӕ дӕр ӕмӕ хӕст дӕр. Фӕлӕ хъуамӕ лӕгӕн йе ххуыс уа гыццыл йӕ бус цӕмӕй уый. Бирӕтӕ рвиты гыццыл дӕртӕ, хотел мӕнӕ нывтӕ салдӕттӕн, бирӕтӕ ӕвдисы нацики таргитын байдайы исты гыццыл дзаумӕттӕ. Нӕ уыдонӕй дӕр хъуыддаг хорз уыдзӕни, фӕлӕ алчидӕр хъуамӕ йӕ цӕсгом сыгъдӕг уа йӕ райгуырӕн бӕсты раз. Дӕ цӕсгом сыгъдӕг уа, мӕнӕ ацы хабӕрттӕ тагъд фӕвджысты. Уыдон официально дӕр тагъд фӕвджысты уыдон. Мӕ уый фӕстӕ хъуамӕ кӕрӕдзи кӕрӕдзи бабакӕсын ничего. Что дӕр феххуыс кодтон. Ӕмӕ афтӕ нӕ бон куы уа, уӕд мах фестӕгрӕджы хуыздӕр бамбӕрстам хъазахътимӕ дӕр, кабардинӕгтимӕ дӕр, не ппӕтимӕ дӕр. Хауым нӕ кӕстӕртӕ иу акопты бадынц, иу акопты, иумӕ размӕ цӕуынц, тох кӕнынц, иумӕ сӕ бӕллӕхтӕ иумӕ цӕуын байдайы. Мӕ махӕн та уый не мбарӕм, что уыдон мӕнӕ мах тыххӕй, мӕнӕ цы кабардай загътузӕн, мӕнӕ ацы лӕппутӕ кӕсджытӕ нал сты, уыдон сымах тыххӕй, молодежы тыххӕй, мӕнӕ зӕрӕдты тыххӕй сӕ сӕ радтой. Мӕ уый кӕны хъӕуы бон зонын, что дӕ бон ссу хотя бы зӕрдӕ ску гыццыл. Дӕ зиан, дӕхи зиан нӕ хуыцау бахизӕд, фӕлӕ искӕй дӕр ку гыццыл. Райсом бон зӕгъа, что ӕз дӕр мӕ бон бакодтон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй мӕм гӕсгӕ нӕ цымыдисаг, нӕ ныхас цымыдисаг рауадис нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр. Ӕмӕ та фембӕлдзыстӕм сымахимӕ цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Мах та нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Нӕ республикӕйы ӕппӕтӕй рагондӕр тулдз бӕлас Ӕрыдоны кӕй зайы, уый тыххӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ сымах зондзыстут. Уымӕй раздӕр ма ӕрмӕг цӕттӕ кодтам, фӕлӕ йӕ чи нӕ федта, уыдонӕн та хъусын кӕнӕм. Тулдз бӕласыл цӕуы 250 азы, йӕ дӕргъ та у дыууӕ метры ӕмӕ зайы Тогызы-фырты уынджы. Бахастой йӕ ӕрдзон цыртдзӕвӕнты ӕппӕтуӕрӕсеон номхыгъдмӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ йыл уӕлдай аудынц. Сыхы хистӕрты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы бӕласы бынмӕ саразынц куывдтӕ. Уӕдӕ ма ахӕм цымыдисаг ӕрдзон цыртдзӕвӕнтӕ нӕ республикӕйы бирӕ ис сӕ ахадындзинады тыххӕй дзурдзыстӕм нӕ студийы уазӕг, Ӕрыдоны районы сӕйраг библиотекӕйы кусӕг Габуты Людмилӕимӕ. Дӕ изӕр хорз, Людмила, махӕн тынг ӕхсызгон у, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ абон, уый. Ӕмӕ куыд ма загътон, афтӕмӕй ӕцӕгдӕр мах ацы тулдз бӕласы тыххӕй иумӕ дыууӕ хатты нӕ цӕттӕ кодтам ӕрмӕг, уӕдӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр ӕй хорз зонынц. Ома нын иу хатт дӕр ныртӕккӕ зӕгъ, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ радзур, цавӕр ногдзинӕдтӕ та фӕзынди уыцы бӕласимӕ. Мӕнӕ ды куыд загътай, афтӕ тулдз бӕлас у йӕ фӕтӕн ӕхсӕз метры. Уый махӕй куы базыдтам уыцы хабӕрттӕ, уӕд фыццаг нын ӕй фехъусын кодта нӕ чиныгкӕсӕг. Нӕ чиныгкӕсӕг уый уыдис Тыджыты Таймураз ӕмӕ нӕм ӕрбацыди, мӕнӕн загъта, мӕнӕ нӕ уынджы зайы ахӕм диссаджы ӕнусон бӕлас, ӕмӕ мӕнӕ сымах библиотекӕртӕ фыссут бирӕ ӕрмӕджытӕ газеты, ӕмӕ ма ёй тыххӕй ныффыссут, зӕгъгӕ. Мах та йӕ куыд библиотекӕйы кусджытӕ, афтӕ мах уыцы бӕласы тыххӕй хъыгагӕн ницы зыдтам. Афтиддӕр мӕнӕ ацы чиныг «Зеленое насаждение», зӕгъгӕ, ахӕм чиныджы мах федтам йӕ ныв мӕнӕ Ӕрдоны зайы. Дуб чересчатый, ӕндӕр дзы ницы фыст уыдис. Нӕ режиссертӕ дӕр нӕ тӕккӕ равдисдзысты нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн цавӕр бӕлас у, уый, фӕлӕ дарддӕр дзур дӕ хорзӕхӕй. Ӕмӕ мах уыцы диссаджы бӕлас куы федтам, уӕд нӕхӕдӕг кусджытӕ ацыдыстӕм, нӕхӕдӕг ӕй сбарстам ӕмӕ мӕнӕ куыд загътай, афтӕ йӕ диаметр уыди иу метр, уый нӕхи бӕрцытӕм гӕсгӕ. Афтӕ фыццаг бакастмӕ гӕсгӕ йын раттын уыдис 500 азы. Уый нӕхимӕ гӕсгӕ афтӕ нӕм кастис. Стӕй адӕм Ӕрдоны цӕрджытӕ дӕр афтӕ дзырдтой, афтӕмӕй баззади цӕуыл 500, 600 азы. Мӕнӕн уый тынг кадджын касти. Фӕлӕ куы ацыдыстӕм ӕй куы федтам, уӕд адзырдтам биологон наукӕты кандидат Попов Константин Павловичмӕ. Ӕмӕ куы фехъуыста уыцы хабар, уӕд уайтагъд нӕм ӕрхӕццӕ ис дыккаг бон. Ӕмӕ немӕ ацыди, равдыстам ын уыцы бынат. Ӕмӕ куы федта уыцы диссаджы бӕлас, тынг бадис кодта. Ӕмӕ ау, йӕхи ныхӕстӕ, ау, ӕз Ирыстоны цы нӕ къуымӕй ракастӕн, уӕд ӕз ацы диссаджы бӕлас цӕй тыххӕй нӕ зыдтон. Мӕн ын тынг фӕарфӕтӕ кодта. Уый фӕстӕ мах иумӕ бирӕ бакуыстам. Алы аз ын кодтам уыцы бӕласӕн мӕнӕ куыд библиотекӕйы кусджытӕ, афтӕ алыхуызон мадзӕлттӕ, чингуыты равдысттӕ, фембӕлдтӕ ӕмӕ-иу мӕнӕ Константин Павлович-иу ӕркодта, мӕн уыди тынг ӕхсызгон. Ӕнӕуи та ацы бӕласӕн йӕ фыццаг бӕлвырд зылдӕм чи бакодта, уыдон уыдысты Ӕрыдоны бӕрнон кусджытӕ Быгъдаты Алик, Дзугаты Олег, Цӕгӕраты Юрий. Уый уыдис 1980 ӕзты. Фӕлӕ уый фӕстӕ мӕнӕ дӕхӕдӕг дӕр куыд загътай, мӕнӕ куыд загътам, 500 азы йыл цӕуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Попов куыд загъта, уый бӕрц дам ыл нӕ цӕудзӕн, куы йӕ федта, къаддӕр ыл цӕудзӕнис. Фӕлӕ уымӕн хъӕудзӕнис дӕсны специалисттӕ ӕмӕ уыдон сбӕрӕг кӕндзысты. Ӕмӕ уый фӕстӕ куыд рабӕрӕг и, уыцы хабӕрттӕ цыдысты 2009 азы. Мах куыд библиотекӕйы кусджытӕ, афтӕ уыцы ӕрмӕг газеты рухсы рауагътам. Цалдӕр ӕрмӕджы рауагътам. Уый фӕстӕ Попов централон газетты йӕхи ӕрмӕджытӕ уже куыд специалист, афтӕ бирӕ ӕрмӕгтӕ скодта ӕмӕ сӕ мӕнӕ мах фембырд кодтам. Бирӕ тематический папкӕтӕ скодтам ӕмӕ сӕ тынг бирӕ ӕрмӕг ис нӕ ӕнусон тулдз бӕласыл Ӕрыдоны. Уӕдӕ уымӕй уӕлдай, мӕн ныртӕккӕ кӕнӕм уӕдӕ тулдз бӕласы кой, фӕлӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй ӕрӕджы та ма не сфӕлдыстадон къорд дӕр сбӕрӕг кодта, ис нӕм магнолийы бӕлас, зӕгъгӕ, нӕ режиссертӕ дӕр нын хъуамӕ равдисой, уый тыххӕй дӕр, кӕд уа, уӕд стӕй ма уыйадыл мӕнӕ национ парчы тыххӕй дӕр нӕм ис ӕрмӕг. Ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй, ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕмӕй ӕрцыдис хаст ӕрдзон цыртдзӕвӕнтӕм, нӕ ацы бӕлас у. Мӕнӕ уыцы ӕгас цыртдзӕвӕнты ном, цӕмӕй йын фылдӕр, цӕмӕй нын фылдӕр фӕцӕра, мӕ уый тыххӕй йын йӕ бахастой йӕ дзӕбӕхгӕнӕн программӕмӕ. Нӕм афтӕ кӕсы, дарддӕр бынтон бӕлвырд нӕ зонын, фӕлӕ уый размӕ куыд дзырдтой, администрацийы хицауад минералон удобренитӕй нӕ алыварс фӕкӕнынц, уымӕн бирӕ бирӕйыл кусынц. Ӕмӕ куыд ма фехъуыстам, афтӕмӕй Ӕрыдоны бӕласы тыххӕй дӕр, ома куывдтытӕ дам дзы, куывдтӕ дам дзы зӕгъгӕ саразынц, нӕ? Уый ӕцӕг у? Куывдтӕ дзы саразынц, мӕнӕ сыхӕгтӕ чи цӕры хӕстӕг уыцы бӕласмӕ. Хъӕуы хистӕртӕ дам Хъӕуы хистӕртӕ, о, хъӕуы хистӕртӕ фӕдзурынц. Заманты дзы Алардыйы ном хаста. Алардыйы мӕ уыдис Рыны бардуагмӕ Алардыйы. Йӕ риу Цыдысты-иу дзы, афтӕ дӕр-иу дзырдтой, йӕ цыдысты-иу дзы мӕнӕ хӕцгӕ низтӕ куы фӕзындысты, уӕд-иу иуырдӕм сывӕллӕттӕ акодтой ӕмӕ-иу йӕ цуры куы скуывтой, уӕд-иу низтӕ фесӕфтысты. Ахӕм нын хабар нын радзырдта Хъуылаты Нинӕ, хӕсты ветеран уыдис. Ӕмӕ уый нын ахӕм хабар ракодта, хӕсты рӕст ӕртӕ куы цыди, уӕд бакуырм ис. Ӕмӕ йӕ акодтой бӕласы бынмӕ ӕмӕ йӕ куы скуывтой, уӕд цыбыр рӕстӕгмӕ цӕстӕй уынын райдыдта. Ну, уыдон хъӕуы цӕрджыты Хъӕуы цӕрджытӕ дзырдтой. Стӕй ма ахӕм хабар ракодтой хъӕуы хистӕртӕ. Хӕсты, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг немыцаг нӕмгуытӕ йӕ алыварс цы бӕлӕстӕ зади, уыдон-иу цагъд ӕрцыдысты. Ацы бӕласыл та иу нӕмыг дӕр-иу не суад, иу къалиу дӕр-иу дзы не рхауди, зӕгъгӕ. Афтӕ хахӕм хабӕрттӕ Уымӕй размӕ дӕр загътон, мӕнӕ уыцы магнолийы бӕласы тыххӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн нырма иу хатт зӕгъӕм, ацы бӕласыл та, дам, цӕуы 180 азы, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый та мӕнӕ композиторты цӕдисы раз, дам, ис. Ӕмӕ ныссагъта йӕ кӕддӕр инженер, ӕмӕ уыцы бӕлас дӕр бирӕ уарзынц адӕм, ӕмӕ кӕд мыййаг искӕй фӕнда, чидӕртӕ дӕр, дам, дзы къамтӕ сисынц, зӕгъгӕ, ахӕм цымыдисаг. Ӕцӕгдӕр зӕронд бӕлас, фӕлӕ афтӕ рӕсугъд, дам, дидинӕг калы, мин зӕгъӕн дӕр нӕй ныртӕккӕ дӕр. Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Ӕрыдоны районы дӕр ацы бӕласыл раз ӕрмӕст къамтӕ нӕ, фӕлӕ О, бирӕ, мӕнӕ куыд загътон, афтӕ мах арӕх фӕкӕнӕм йӕ цуры чингуыты равдысттӕ, фембӕлдтӕ, мӕнӕ наукон специалисттимӕ. Мӕ ӕрбакӕнӕм сывӕллӕтты, цӕмӕй сывӕллӕттӕ фылдӕр зоной сӕ райгуырӕн бӕстӕ, цӕмӕй хъахъхъӕной ӕрдзы хъӕздыгдзинӕдтӕ, мӕ фылдӕр чингуытӕ кӕсой. Ӕмӕ сын уайы? Ӕмӕ сын цымыдис кӕнынц? Цымыдис кӕнынц, ӕрбацӕуынц, мӕн иомӕ гӕсгӕ цымыдисагӕй сӕм фӕкӕсы, ӕмӕ ӕцӕгдӕр ӕрбацӕуынц мӕ нӕм кӕсынц. Ӕмӕ дарддӕр та уым фӕзӕгъынц пъланты тыххӕй фӕрсӕн нӕй, ома раст фарста нӕу, фӕлӕ уӕддӕр цыма хъавут кӕнын, дарддӕр ацы бӕлас, ома йӕм барын, иу хаттӕй иннӕ хатмӕ уӕддӕр адӕймаг кӕмдӕр сфӕлмӕцы цавӕрдӕр койы дӕр уӕддӕр уыцы бӕлас, зӕгъгӕ, фӕлӕ ма дзы кӕд мыййаг исты ногдзинад ӕрхъуыды кодтат, куыд библиотекӕйы кусджытӕ, афтӕ? Куыд библиотекӕйы кус... Кӕд ма дзы мыййаг исты хъавут? Махӕн уымӕй уӕлдай нырма афтӕ ницы ма ӕрхъуыды кодтам. Цы дзы фӕкусӕм сывӕллӕттимӕ, адӕмимӕ, кӕй бакусӕм мӕнӕ алыхуызон мадзӕлттӕ, ӕндӕр фембӕлдтӕ. Ӕндӕр ногӕй ницы. Бузныг уыд, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ абоны. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Людмила, нӕ ныхас цымыдисаг рауадис. Телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр ногдзинад дӕр ма базыдтаиккой. Ӕмӕ нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бузныг махимӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй. Ӕнӕниз ӕмӕ арфӕгонд ут ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.